Memurlarnen alâqanı azğarğa endirmek, vaqıt iqtisat etmek ve qurucılıq saasında qabarcılıqnı yoq etmek içün qurucınıñ elektron kabineti yardım etecek. Bu qayd etüv ve kerekli vesiqalar aluv içün sayt. O, qurucılıq saasında yekâne devlet elektron sisteması çerçivesinde çalışacaq. Azırlanğanlarnıñ aytqanına köre, resurs endi işlemege azır. Muvafaqiyetli denev yapıldı, hızmetten dekabrniñ 24-ünden başlap faydalanmaq mümkün olacaq. Bütün sistema ise kelecek sene devamında çalışıp başlaycaq. Головна суть дуже проста. Esas ğaye sade, devletimizni smartfonlarımızğa ne qadar tez keçirsek, o qadar tez qabarcılıqnı yeñermiz. Hızmetler daa keyfiyetli olur, qurucılıq, qabarcılıq çoq olğan saalardan biridir. Şunıñ içün bu saada qabarcılıqqa qarşı küreş eñ büyük vazifelerden biridir.